Para sa episode na ini, pag-ulayan ta asin pagnilay-nilayan ang pagiging disipulo asin apostol ni Hesus Kristo. Sinsatuya din pag-ulayan ang mga aktibidad katakod sa Huwebes Santo. So kung kamo nagdadango ganyan, lugod magkaigo kamo nin kaaraman asin dikit na impormasyon manunungod sa 12 disipulos. Asin ngunyan, hapoton mi kamo ba sa mga disipulo or handa ba kamo maging sarong apostol ni Kristo? Ano bang pagkakaiba kan duwa, Bon? So ngunyan, ang pinagkaiba kan duwa, ang pagiging sarong disipulo, iyo ang pagiging sarong estudyante. Oh. Kumbaga, handa kang magdangog asin intindihon kung ano ang mga katukduan kang Biblia o ang mga ginibo ni Jesus sa satuyang mga tao. Asin kung kamo man handa kamong ihiras o handa kamong ibahagi kung sa Tagalog messenger or maging messenger kamo kang maray natataramon, yun na po yan ang pagiging sarong apostol. So ngunyan, hihilingon ta asin sasaro-saroon ta, dahil man palang saro-saroon, tataon mi kamo kung itatao mi sa Indo kung sisay talaga ang 12 disipulo ni Kristo. So ngunyan, igwa kitang si 12 disipulo papangaranan mi. Iyo si Simon, iyo man si Andres, asin iyaon pa sa tuwi si Santiago, o kung sa English iyon si James, asin igwa pa kitang si Juan o si John. Baka isipon do si San Juan Bautista. Baka siya si San Juan Bautista. Asin igwawan po kitang si Felipe or si Philip sa English. And then si Bartolome. Asin igwaman kita si Mateo, si Thomas. Asin igwa pa kitang sarong James na iyo ang aki ni Alphaeus. Asin yaon sa tuwi si sarong Judas. Actually inapod siyang Tadeo, pero day ko aram punta inapod din siyang Judas. Pero siya si Judas Tadeos. Asin igwaman kitang si Simon. Sin ang pinakahuri sa satuyang disipulo iyo si Judas Iscariote. Yan. So ngunyan, pag-uulayan ta kung si Isay sa 12 disipulo ang naging bantog or naging matanog kang huring simana ni Kristo kan siya nabubuhay idigi sa kinaban. Ika Christina, sa pagkaaram mo, si Isay? So sa ko ang highlights ko, si San Pedro. Si San Pedro. Oo, siya ang leader kang 12 disipulo. Oo. Asin anong ginibo ni Pedro? So, sinasabi na saro siya sa pinakabistadong disipulo. Siya man ay may duwang klaseng pag-uugali. Oo. So, siya itong pinaka-vocal kay Jesus kan pagtao or pag taram kan sa iyang pagtubod. Oo. Nagtutubod ako sa imo, Jesus. So may mga tao bagang araw kayan, di ba? Doon talagang papahiling sa imo, ipasasabi yun sa imo, nagtutubod ako araw kayan. So duwa ang pangyayaring mahihiling mo na di man siya katakot pa sa kasimana. Isipin na kainot. Itong naglakaw sinda sa tubig. So sinabi ni Pedro na nagtutubod siya sa kakayahan ni Jesus. Nagtutubod siya na siya ang Misaya. Pero katong naglalakaw na sinda sa tubig, nagluwi si pagtubod niya. Kaya siya nahulog. Garo nag-atras siya. Yan. Nadawa, tigpaparataram niya kung gaano niya ka mauwot na pagtubod asin namumutan niya si Jesus. Meron pa rin siyang doubt o meron pa rin nagluya pa rin si pagtubod niya. Kaya siya nahulog sa tubig. So si Pandua, itong kang pagdakop kay Jesus, handa siyang makipaglaban asin makipaggadanan. Para lang dakupon si Jesus. Pero kang si Jesus nadakop na, ito nga ang sinasabing tulong beses niyang pignigaran ang sa iyang koneksyon kay Jesus. So, kumbaga, sa presenteng panahon, paano ta ba maire-relate ang pag-uugali na igwa si San Pedro? Iyo. So, pag-uulayan ta, Yan. So, hapoton ta kung kamo ba si San Pedro? Aha. Ayan. Siguro, ika naman lagod. Nagkaigwa ka ba ning moment sa buhay mo or pangyayari sa buhay mo na masasabi mong si Garo yaon sa imong pag-ugali ni San Pedro na itong tipong grabe ang pagtubod mo, grabe ang
grabe ang tara mo na, Lord, tutubod ako sa imo. Pero pag yaon ka na sa kamugtakan, garo Di mo man nagigibo. Di ba? Itong sinasabi na pito sa nanganing, di ka ngayon maghambog. Pero may mga time na kaipuhan mo maghambog. Di ba? Oo. So, itong tipong araw kani, may mga nahihiling ako. Ang kadaklan na sinasabi, asinda, mga masinimba. Oo. Masinimba, mga banal. Pero pag abot sa harong siging chirismisan, nagwiwigo, tapos nagmumuruda. What I mean, ang pagkatao na, halimbawa baga, sabi, ako nagtutubod sa Diyos. Mm-hmm. Nagtutubod sa Diyos. Pero pag pinahilingan ka maning, garo pag tinesting ka man, nawawara. Naatras ka. Kaya siguro, di ba, garo, ang kinagadan kang mga disipulos ni Kristo, yung pagiging sarong martir. Yan. Na kumbaga, maski anong gibuhon mo, garo, nagpuo na kay San Pedro. Mm-mm. Na itong garo pinakusog ni San Pedro ang sa iyang grupo sa pagtubod kay Ama. Na maski anong mangyari, daita sa talikudan. Mm-mm. Na itong nagadan siya bilang pagiging sarong martir, maski anong gibuhon mo, dai mo isusurrender, dai mo hahaliwan na ang pagtubod na mo. ang Diyos ko si Jesucristo. Yan. Diba? So, yan ang i-relate mo yan sa pagkatao ta. Mm-mm. Na minsan na, halimbawa, nagkaano ka, garo sa dagat, diba? Malalamos ka na, arong itong ginibo kay Pedro. Mm-mm. Grabe ang pagtubod mo. Lord, nagpapangadji ka, o anong gibuhon mo? Garo, may joke baga kayan, Mm-hmm. na itong may nahiling na daang barko, may nahiling na daning mga balsa, day pa da nagsakay. Taang huna niya ang pinapangadya si Jesus or si ang Diyos iyong masalba sa iya. Oh. Tapos kang nasa langit na sinapot siya, hinapot niya si ang Diyos, tanong hindi mo sinalba. Pinadara ko na ngayon sa imo ang duwang, ang pagkakataon para ikaw mabuhay, dahil mo ginibo. O, diba? So may mga pagkakataon kita na minsan sobrang pagtubod na kita bubuhayon, pero minsan daita nahihiling sa pakapalibutan ta na presente ang Diyos. Yeah. Diba? Tamang-tama man talaga bon. Oo. Pero yan so kadto pa lang mahihiling ta na nangyayari na talaga ining pag-uugali na iniyo. Na pero asin presente nabubuhay pa rin. So baka pwede tang baklion, di ba? Iyo. Baklion or maging pwedeng pakusugon. Yan. Pakusugon ta ba ang pagtubod kay Jesus? Saka yan po sa mga na i-experience siya tang dai nababagay o dai ta pinangadji. Minsan baga di ba pa nagpapangadji kita tapos iba man si nakukuata, nagkukulog ang buot ta o dai ta nakukua, nagkukulog tulos ang buot ta tapos bubutasan ta tulos ang pagtubod ta kay Jesus. Mm-hmm. So data yung gibuhon. May mga panahon na maabot. Kung ano man ang pinapangadji mo, kaputan mo yan, maabot yan sa imo. Basta pusog ang sa imong debosyon asin pagtubod. Ayo. Saka saro pa, garo itong na-realize ko na itong ninigar ni San Pedro si Jesus ng 3 beses. Garo katong nagturaok na si Manok, garo makagirabuhon. Yan, iyo talaga, di ba? Garo itong nasusurat man kaya. Siguro sa talaga. Baga ka siya, pig curse ni Jesus. Gumaga, pig sabi sa iya mismo ni Jesus, na 3 beses mo akong ninigaran. Tigsumpa? Di ba ang sumpa? Ang apod ken sumpa ito yung pakakabasa ko sumpa si word ninda. Oo. Kumbaga, di ba sinabi nasa propesya na, garo kung araw kayan. Kumbaga sinabi tulo sa imo, sinabi na yan sa imo, pinagirumdum na yan sa imo, na 3 beses mo akong ninigaran. Pero nagsabi siya nung katakang ninigaran. Di ba, maski palang gibuhon mo, kung ang buhay mo nasusurat na, kung planado na, kang magiginibo, ma-realize mo na lang sa uri na. Panghuri na. Kaya minsan may mga bagay kita. Ako nagtutubod ako. Nasabi ko, kung ano man ang mangyari sa diri ko, everything happened for good reason. Iyo. Kumbaga, feeling ko ang buhay ta nasusurat na. Kumbaga, dai man mangyari si gusto mong mangyari, may iba kasing plano si Jesus or ang Ama. Oo. Kasi isipon mo ngunyan, nagpo-podcast kita, naghihiras kita kang tataramo ng Diyos, manunungod sa Semana Santa, guro iba kon sa pagmati. Ayo. Di ba? Guro, isipon mo na yan na
napaplano ba? Nagibuhon ba ini? Garo, maski anong gibuhon ta, garo, pinupush kita na gibuhon ini. Di ba? So, garo yung malang yan. Garo, ilang nangyari sa pagturao kang manok na garo nasusurat. So, sana, lugod, kung ano man ang mangyari sa buhay ta, siguro tanggapon ta, huli ta ining bagay ni nasusurat. Iyo. Saka, di ba, maanuhon, di ba, kasi kung kukonektaron mo siya ngunyan sa presente, ito ba yung naapod tang, Lord, give me a sign. Ayo. Di ba? Oo. Ayun. So, ngunyan, ang pangadwa na bantog sa mga disipulo ni Kristo, kang Semana Santa, iyo ang saro sa mga traidor ang nagbetray ki Hesukristo. Medyo makanos isipon na ining taong ini iyo ang pasaluib ba or pagkanulo. Pinagkanulo Si pinagkanulo si Jesus. Yung iba, mayong iba kundi si Judas Iscariote. Yan, si Judas Iscariote, saro siya sa mga disipulo ni Jesus. Siguro, actually, masugid siyang disipulo ni Jesus. Iyo, nabasa ko yan sa sa biography niya. Oh. So, isipon na lang nindo katong nagkakakansindaning huring pamanggi. Garo sinabi niya ni Jesus na saro sa Indo na magiging traidor. Pero easy niya man, naghapot ba siya, ako ba ini? Ako ba? Garo niya pa aram. Easy niya na. O baka guilty na siya, kaya nagtaram siya. Kang nagdumansinda sa templo, niya na, pinagkanulo niya na tulos si Jesus. Garo ba, nagdaw na siya garo, down payment. Bakong down payment. Nagtaram na siya duman sa duwang high priest. Oo, sa duwang halangkaw na padi. Yeah. Na natatao ko sa imo ang mga kung saan maduman. Mabalik na lang ngaya ko sa inyo. Sasabihin ko sa inyo kung saan nindo makukuha si Jesus. Hindi mo na, nagdalan ako itong the Bible eh. Nagdalan ka. Yaon duman. Nagbalik pa baga siya. Iyo. Minsan kasi may iba-ibang mga version. May ibang mga version eh. Pero isipon mo, garo, di ko aram kung guilty na siya kang sinabi kay Jesus na ako ba ini? Di ba? Siyempre, di ba may mga tao na pag tinaraman ka, siyempre, pag natamaan ka, may ano na yan. Bato-bato sa langit. May ma-react na yan. Yeah, nag-react siya. So, ngunyan, ang hapot ko, sisay daw sa satuya sa presenteng panahon, or hapoton ko na lang lugin na, saro ka daw Judas. Na minsan, di ba? Minsan pag igo kita magbabarkada, na itong minsan ang sarong barkada na nagtalikod sa tuya, hinapod tang Judas. Oo. Kasi alam mo ini ang mga katangian ba ni Judas Iscariote. Siya mayong utang na buot. Oo. Tapos yung sabi nga ni, traidor. Gahaman sa kwarta. Kasi pinagpalit niya si Jesus para lang sa kwarta, di ba? Oo. Handa siyang magtungtong ng ibang tao para lang sa sadiri niyang kabutan. Tapos, nagpa-influensya siya. O itong inaapod ng peer pressure. Ayo. Peer pressure? Sa halisain? Sa Satanas. Peer niya ba yan? Peer niya yan. Joke lang. Sa presente, mahihiling tayo ang peer pressure na saro sa pinamaraot na sa palibot minsan iyulugod ang nagtutulak sa satuya na magibon ng karatan. Pero di man gabos, kadaklan man nagtutulak din sa to ning karahayan. Oo. Garong hapot is nagpapadara ka ba sa tukso? Yeah. Kasi ang tukso digdi malaog na si kwarta. Malaog na digdi si fame. Anong pagiging sikat? Sikat. Diba? Sarap pa dyan si mga material na bagay. Na itong taon ka lang, i-ribay mo na ba ang barkadahan nindo? O ang pagrespeto mo sa sarong tao? Pero sa pagboto, binibakal ba ka ang boto mo para lang, diba? Diba? Kayan? O ika mismo, diba, ara mo kung sisiyang tama, ara mo kung sisiyang sala. Nahihiling mo yan, kaya nga tinawan kita ng mahal na Diyos na maray na pag-iisip para hilingon ta, as in, pag-isipan ta. Iyo. Kung ano ba talaga ang mga nangyayari. Tapos ang mangyayari, binakal ka lang ng tinawang ka lang ng 500, pinabakal mo na sa boto mo. Diba? Saro ka ba sa mga araw ka yan?
Di ko papabakal ang boto ko. Day, kinakauli ko ang kinakauli ko ang tao. Kamo, saro ba mo sa mga araw ka yan? Oo. Pero para maging controversial, pag-ulayan ta kay Judas. Oo. Di ba, sinabi ta nga propesiya na siya, nasusurat na. So, mayo siyang choice na gibuhon to. Kasi kapag di niya to ginibo, mauutob ang propesiya na dapat gibuhon ni Jesus. Ano yan? Conspiracy ba yan? Diba? Garo. Pakasalanan ba talaga si Judas? Or talagang nakasurat lang talaga? Meron lang talaga siyang main role duman sa dapat gibuhon ni Jesus. Di ba? Garo. Ano ba? Inalay ba siya ng Diyos? Di ba? Di ba? Kasi maging paghurup-hurupan. Maging isipon na kumbaga, anong nangyari, ang ginibo mo lang ni Judas is nasa kasuratan. Oo. Kasi kapagkatapos, kung na-realize niya na, di ba? Na-realize niya, nagkaroon siya. Nagbigti siya. Ano ba? Ang pagbigti niya ba is kasuratan? Mayo, dahil man sinabi naman sa Biblia. May sinabi sa Biblia, no? Ginibo niya na lang talaga. Ginibo niya. Siguro iyo to sa pinaka. Kasalan niya. Or baka Pero gustong ipahiling na kasalan na magbigti ka, nagibuhon mo na dapat 'di ba ang Diyos ang magkuakan sa imong buhay, tayo nagtao sa imong buhay, dai dapat sa diri mong kamot. Pero ano mong iniisip ko? Siguro ang nasusurat is may sarong disipulo ang ipagkakanulo si Jesus. Mhm. Pero di man sinabi na si Judas. Yeah. Kumbaga, naglaog sa urulay si Satanas. Mm-hmm. Kumbaga, sa dosing disipulos, tinintaran niya naman gabusto. Oo. Para mas may utob ang kasuratan. So, siguro ang nag-give in lang ang maluyang pagtubod si Judas. Oo. Kasi dawa si Jesus, tintaran din ni Satanas, pero talagang dahil din siya talaga nagpatinag. Oo. So, isipon mo na lang, kung maluya ang pagtubod mo, maluya ang pagkamuot mo sa Diyos, posibleng matintaran. Pero ang endgame, perming, ang agrabyado. Kumbaga, sa sobrang, konsensya mo, sa ginibo mo, ang mayo ka ng ibang iisipon, kundi mawara digdi sa mundo. So siguro ang nahihiling kong adal digdi, siguro bilang sarong tao, bilang sarong Kristiyano, kaipuwantang pakusugon ang pagtubod. Na maski anong tentasyon, maski ano pa yan ni Satanas, magiginibo. Makusog Makusog ka, oo. Diba? Maski sabihin tanang nasusurat yan, baka sabihin mo ng isa na, pas, iba na lang. Yeah. Saka diba? Sa ginibo ni Judas Iscariote, dumanta mahihiling, ang panalmingan kang pagiging, itong sinasabing, nasa huri ang pagsisisi. So, dumana saro talagang day magayon, itong naghugot siya. Diba? Pero syempre day niya nakinaya. Isipon mo, Diyos, ipinagkanulo mo. Garo masakiton. Isipon mo, tapos dahil niya man lang na napakinabangan si kwarta. Pero ang 31 silver. Oo. 31 silver. Diba? So, kamo guys, sa mga nagdadangog, ang kwarta, may man yan padudumanan, lalong-lalo na kung ang kwarta na kinuanin do, bakong hali sa maray. Oo, sa maraot mo kinuha. Oo. Sipon mo, aro kanin ni Judas, nagadan. Dahil naman lang napakinabangan. So, iyan ang duwang disipulo na dakulaon ang naging parte sa huring semana ni Kristo. Pero igwapang duwang tao. Tulo. May tulo. Yeah. Say? Si John, si Andres, saka si Tomas. Minutunta si John. Si John, kung natatandaan nindo, ini si John na kinaulay ni Jesus kang siya nasa taas kang krus. Itong nagsabi na, aki, inian sa imong ina. Guro katiwala niya na sa iya ang pinagkatiwala niya si Maria. Oo, si Maria. Diba? So, iyan ang pero ginibo diba, ni John. Dahil sa kasi John pa, siya ang nagsurat kang homilia? Iyo sa gospel. Kang gospel, oo. Oo.
Ang pagkakaaram ko. So baga, siya din ang inaapon na the disciple whom Jesus loved. Oh. Yeah. So, sisang sunod? Si Andres. Si Andres, yeah. Ano ang ginibo ni Andres kang sa ring semana? Tugang niya ni Pedro. Oo. So, may man siyang ginibo sa ring semana. Una ako may ginibo siya eh. Ang girl parte lang kang Bible o mas naging importante lang si Andres kasi si Andres mo lang ang nagpabisto kay Pedro eh. Iyo? Oh, okay. Tapos ang saro pa si Tomas. So apat lang kung tutuuson ang may dakulang parte duman sa sa huring semana ni Kristo. So, iniman si Tomas, iyon yung sinagsabi na to see is to believe. Yeah. Siya ang inaayon bagay si pinaka-bantog na inaapon na doubting Thomas. Yeah, doubting Thomas. Gamit na yun ngunyan actually. So, saro sa dae, basta-basta nagtubod na si Jesus na buhay liwat. Kung baga, gusto niyang perming may pruweba. Oo. Ang pagtubod niya, or ang to see is to believe nga ng sinasabi mo, may pagdududa siya. Sa pagtubod na si Jesus nabuhay. Oo. So, di ba? Pero ang nangyari, kang nabuhay si Jesus, nagduman siya. Dinumanan niya baga. Pinahiling niya, pinamati siya ito, niya. Oo, pero sabi niya, mas gusto ko kuta. Sabi ni Jesus siguro, mas gusto niya daan na. Maski di mo nahihiling. Maski di mo nahihiling. Dapat nagtubod ka. Ayo. Diba? So, garo sa relihiyon tango niyan. Kadakla na tao halos mayong relihiyon or dahil nagtutubod kay Jesus. Kasi dahil daan nahihiling, mayong physical figure, mayong dahil man daan na mamati. Kumaga, isisay ba siya? So talagang kine-questionin da. So may mga tao talagang arong ni Tomas. Grabe no? Grabe ang tinawas sa tuwi ang ngunyan kang episode na ni. Ganito, napapapot ka na lang sa sadiri mo na. Di ba? Garo something out ka. Speechless ka. Speechless kami. O kamo naman ang bahala kung kamo nagdanaw kayo. Paghurup-hurupan nindo ang disipulos. Paghurup-hurupan na lang nindo. So, yan. Kung kamo nakaadal kang tataramo nin mahal na Diyos, handa ba kamo na ihiras? Di ba? Kami ngunyan ang ginibo may siguro napaka-proud kami. Pero alam mo, Bon, may hapot lang ako ha. Di ba si Jesus, naghanap ng 12 disipulo. Pwede man lang siya mag-recruit. Tanuta Nagkuang agency. Tanuta, ang tigpili niya si mga parakasala, ang iba, parakasala. Instead na, itong mga high priest, di ba, aram ninda ang kabutan ni Jesus, kung mag-aram ninda ang paligoy-ligoy or kung sain man na bagay na patungkol sa iyang ama. Pero dahil niya to pinili. Di ba garo matao siya ning question sa imo. Ito mga sinasabing banal, dahil niya pinili. Mas pinili niya si mga taong may kakundian sa buhay or sa pagkatao mismo. Di ba? Garo paghurup-hurupan. Pwede man na siya magpili doon sa mga kadakul-dakul ng high priest, di ba? Ako siguro garo it's a wisdom na tinauman sa kuya. Ini may siguro may kasi pinag-aadalan niyang kampadi. Pinag-aadalan niyan ka mga naghuhumiliya. Dahil ka man pwedeng magsabi tulos kung anong base sa pagkaintindi mo. Pero for me, ang pagkaintindi ko kung taano pinili ni Jesus si mga parakasala, parasira, para ipahiling sa tao or tanganing ang tao magtubod sa iya. Garo politiko, garo man lang sa sarong eskwelahan. Di ba? Pag grupo ka mo ning matatalino, pag kamo lang nagtataram, garo minsan na open ang iba. Si mga nasa kasaraditan, garo, di na kamo sinusunod. Garo, elite ka mo. Nanodan ko yan sa imo. Kang sinabi mo sa kuya namin sa pagnenegosyo. Mas marida ang tukdoan si Mayong Aram kaysa sa kadakol Aram. Ayo. So, kumbaga, si Jesus, para sa kuya lang nahiling niya na may aaram na katong mga ito kang mga high priest. Dako na sinang aram. Kapag tig-taraman ko sinda, yun ang ito nangyari, di ba? Garo tig-kontra pa siya. Di siya pigtubudan. Nagpuon siya duman sa mga taong tinawan sinda ng garong pangduwang pagkakataon para may tama or baklion si mga bagay na dapat dain nagibuhon.
Oh. Ang pinaka na ano, Ang alam ko man lang dyan, di ba si Mateo? Tax collector kasi si Mateo. para ning buwis. Para singilin buwis. Uh-huh. Ayan. Basta yun yan. So, simpleng mga tao pero naging disipulo, di ba? Something. Simpleng tao, may dakula kang parte sa may dakula kang parte para ihiras mo ang katukduan ni Jesus. Mm-mm. Di ba? Siguro may makakadaong sa tuya na high school na day paaram kung anong gusto nindang gibuhon sa buhay or makamit sa pag-college ninda. So siguro baka may calling ka mo. Kaya di ba may napo ng mga calling? Yeah, yan sabi nga ni Ken, ang kada saro, ang kada buhay may misyon. Kaya dai ka dai mo pag sukuan ang sa diri mo. Dai mo pagsukuan ang buhay na ay taano tayo ang pa ako di sa mundo. Para sa in pa ni. No, there's something. May mission. May mission ka. Halaton mo lang ang oras na maabot sa imo. Kusugan lang nindoan sa indong mga sadiri. Asinan sa imong pagtubod. Yan. So, guro magayon si pag-ulayin ta about sa mga disipulo. Yes. Na lugod makuha na nindo ning adal, lugod na kamuman sa sadiri nindo, mamati nindo ang presensya nin mahal na Dios, lalong-lalo na ngunya na Semana Santa. Ayan. Na oras nin paghurup-hurup. Sunod taman ang Huwebes Santo. Yan, sa Huwebes Santo. Ay, halat lang. Sorry. Sunod taman ang mga aktibidades palan sa kang pag-Miyerkules Santo. Yo. Sa Miyerkules Santo. Iyan ang primerong prosesyon. Yan. So, may kakaigawa taning prosesyon. So, the reason or ang dahilan kung taano may sinabi ang pangaran ka ng mga disipulo sa bago. Kasi baka naghiling ka mo sa mga statue. Duman sa mga tigpo-prosesyon. O mga imahe. Sisiman nga ni. Ano man nga ang katugdan or ano man ang kadaklan, role. Di ba kadaklan mahihiling mo ang pinakainot sa prosesyon iyo si San Pedro. Tapos may tandang, may manok. Tayo na nga ni pala niya. Simbolo. Di ba? Na nigar si Jesus ng 3 beses bago magturaok ang manok. Pero dapat mga inotong manok. Kasi bakang isipon kang tao, atama niya si manok. Iyo ako daw katukang aki pa ko. Sabi ko, kala ko para bulang. Iyo ako mo ng pagkaroon ko. Tapos ang sunod kan si St. John Evangelista. Yun ito sinaganuhan ni King Pedro. Yeah. And then may mga may iba pang mga tao, mga imahe. Siguro taomin na sa Indo ang kakayahan para i-research nindo kung ano. Ay, yun na ngayon sinabi ngayon sa taga Bicol. Diba? Basta yun yan si mga disipulong sinabi mo. Yan, okay. Ay, gwapa, idadagdag ako. Sinabi ko sa imong si sarong halang ko na pari, si Nicodemus. Yun. Na itinago niya lang sa ibang high priest ang secret siya, follower ni Jesus. Oo. Ay, saro pa. Di ba si Judas nagpatiwakal o ginata niya ang sadiri niya. So, pinalitan siya ni Matthias. Okay. Nagsangli yan kay Judas bilang apostol. So, lugod, kamo, ngunya na Miyerkules Santo, sa prosesyon nindo, minsan magayon hilingon ang mga imahe bako lang sarong statue. Hilingon nindo kung ano ang ambag. Siguro, iyan ang saro sa mga rason kung taano kitang mga ribulto sa loob sa simbahan. Simbolo. Garo sa picture. At least may maimahinar mo kung ano ang sa indang ginibo. So, sana i-research nindo yan. Yan. So, ngunyan, maduman na kita sa Huwebes Santo. So, ngunyan na Huwebes Santo, may mga aktibidad din ng mga ginigibo sa paghanda kang Biyernes Santo. Ayan. Inot ang huring pamanggi. Yan, huring pamanggi na kung soorin binaak ni Jesus ang sa iyang ang tinapay, as in pinainom niya ning arak ang sa iyang mga na ba kamo? Di ba sa church ay sa simbahan yun na nga, simbahan. May mga pamilya ba sa Indo kang kang Last Supper? Dai. Sa mo igway. Ay, itong gano'n nag-host. Ika ang ma-host kang Last Supper. Kang huling pamanggi. Yeah, kang huling pamanggi. Kami nangyari pag ako sa muya. Dahil sa subalang niya. Pag ako nag-host, baka lagan ko lechon. Kasi syempre, di ba? Yan, kay Heso Cristo, syempre gusto mong ialay, di ba? Privilege kami kadto. Natawan kami ning pagkakataon. natawan kaming pribilehiyo na
magtaong pamanggi, huring pamanggi sa padi asin sa mga apostol. Tinapay. Niya. Tinapay tapos siyempre mga sira. Sweet and sour fish. Actually, sinanong So si Alon na ng last tower ng ganyan na taon. maluto niya. Pero in fairness, Pero very, feel me, very blessed si Harungmi and then kami. Garo ako ang iniisip ko ngunyan, kung kita mabalik sa panahon ganito, garo siguro ang huring pamanggi na to, kung di mo aram na mangyari or aram mo na mangyari sa aga, garo magabaton. Ganito, shoot. Aram na. Ganitong bibitayon ka na. Kaya di ba minsan pag bibitayon ka na, or sabi na, panagkakanda ko, bibitayon ka na sa aga. Yan. Di ba? Kasi the last supper. Oo, the last supper. Tapos ito hong inaapod na paghugas kan mga bitis kan sa iyang disipulo. Yan. Ini ang tanda na si Jesus sarong taong humilde. As in, bako isang, garo naman niya na pinahiling na bako akong sarong hadi. Oo. Di ba? It's not like bako siya itong tipo ng hadi na manunugo sana. Saro din siyang aram rin daw magayonon yan. Simpleng tao. Magayonon yan intindihon kung kamo nagsisimba. Kasi ang humiliyan mo lang kampadi, manunungod sa gospel. So, kumbaga, garong yan feeling ko, natatao kong importansya kung ano ang dakulang dahilan kung taano ka ipunta magdangog ng humiliyan. Iyan. Di ba? Oo. So, ngunyan. Tapos, mo ba? Di ba, igusindang, may aki, may gurang, as in itong hoben, hugasan din ang bitis. Ay ko aram yan. Iyo. Garo katakot aktibidad. Kang paghugas nin bidi, aning kang sa iyang mga disipulo, ang padi, di ba, nag-aapod ning saro sa mga parasimba. Ning aki, ning gurang, itong guro may hilang. Di ko naka-attend. Sorry, di ako naka-attend. Kasi kang mga times na to, in memory sa kuyang uncle na nawara. Kang mga aldaw na to, yaong kami pirmi sa uncle ko. Kasi may pabasa. May pabasa kami. And then after that, yan, maalay lakad kami. Di ako nakaka-attend ng mga araw na events kadto. Mas ikatong naging sakristan ako. Ako yung kung sakristan din ako. Tapos yan, itong sinasabi mo nga ng alay lakad, napoon yan kung sa naga or kung saan man ka mo. Basta ang starting position da yan sa naga. Ang sa iba. Cathedral. Kasi kung maglakaw kaya ako sa Legazpi, Diyos ko. They actually sa mga nagdadawag na kay Manwa Tower, mga kapwa Bicolano, actually sa mga Banwaan, igwaman kita mga alay lakad eh. Ayo. Kaso ang saro lang. Bantog lang na maray, iyo ang ining alay lakad sa naga, maduman ka sa naga, kanaman, magaraw, bonbon, hanggang sa Kalabanga. Bumbon. Basta radyo bonbon. So, Bumbon, Kalabanga. Kasi sikat kasi sa Kalabanga, itong inaapod din ng Amang Hinulid o ang satuyang Santo Intiero. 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 Na kung saan mahiling mo duman si Jesus Christ na nakahigda. So, iyan. So, ngunyan sa mga nag-a-attend ning alay lakad, ano ang dapat mong gibuhon? So, dumanta na pagulayan or tapusan ng satuyang episode na sa paghanda kang kapag handa kang Huwebes Santo, sa mga aktibidad, lalo na paghanda sa Good Friday o sa Biyernes Santo, ano ang dapat ang gibuhon? Pakusugon mo pang sa imong pananalig. Sa paraagi kang? Sa pag-attender ka yan. Or at least, si mga daim mo nagigibo kadto, gibuhan mo na ngunyan. Ano ba yan sa pagpangadji, pagbasa ng simpleng, pagbasa kang Biblia, paghurup-hurupan ng God Gospel. What I mean, halimbawa, during alay lakad. Yeah, habang dapat dahil lang tong nagkikipaghilingan ka lang sa lalaki o sa babae na magbarkada eh. Tawan nitong solemnity itong paglakaw nindo. Gibo nitong garo nakabitis. Penitensya. Nakabitis, pwede. Tapos magrosaryo ka mo habang pasiring duman sa indong sa Kalabanga. Kasi magpangaji. Kumbaga, di na mo na mag-cellphone. Mga pirang oras yan? Mga 2 oras. Saro. Halabaon yan. Kasi siguro mga 5 oras yan eh. So, kung may mga may mga barkada ka mo ng 5 or 10,
try nindo magrosaryo habang nag-aaro kayan, di ba? Ayo. Gar gibunan dun panata man. Yeah, ano, gibon do panata. Tapos ang iba man, na, di ba duman sa ang pigigibon ninda, dahil man sa obliga, ginigibon na nindang panata na magtaon ng pagkakan. Oo. Tubig, nagluluto sindang mga sopas, actually goto, pansit, or ano man na bagay na pwede nindang na libre. Oo. Sa mga para-alay lakad. May man kaming dahil kami kontra kung kamo ang intensyon nindo ay magkirag or Di man lugod. maglandi. Pero sana man lang, sana isipon nindo, galangon nindo, isipon nindo ang alay lakad sarong beses lang sa sarong taon na nangyayari. Oo. Dain nindo sayangon ang pagkakataon na kung saan kamo malinigan, kamo makipagbalik loob sa Diyos. Oo. Sabi tangan, nasa huri ang pagsisisi. Ayun, nasa huri ang pagsisisi. Ngunyan namamati nindo ang puro kaugmahan. Dahil nindo aram pagka mo nagadan, masain ka mo. Yeah. Diba? Mm-mm. Ini tinutokdo sa tuwi kang simbahan, hulita ini may history. Mm-mm. Hulita ini nangyari kang panahon. Ayo. Kumbaga, simbolo ini kang pagsakit ni Jesus. Oo. As in, pagsalbar sa satuya sa mga karatanta. sa tuwing mga kasaalan, dahil nindo It's big pagsayangon. deal, yeah. Ayo. Sarong tao nagadan para lang sa satuyang kasalan, di ba? Oo. Para kita maisalbar sa condemnation or sa pagtapos kang mundo. Tinawan kita ning sarong pag-asa na kita magbagong buhay. Pinahiling na satuya ni Jesus ang gabos na mirakulo sa buhay. Pinahiling niya niya ang sadiri niya. Pig-alay niya ang sadiri niya para sa satuya. Oo. Ano man ang kadikit na pag-ayuno, as in pag-alay din kan sa tuyang sadiri. Sa paagi din pangadji, pag-alay lakad, bisita iglesia, o kung ano pa man iyan. Sarong bagay na dai matutumbasan. As in, sarong bagay na ngunyan mo lang man gigibuhon siguro, or pwede mong taon-taon nagibuhon, or maging bridge to Maging tulay. God's, maging tulay ka to God's words. Yan. So, lugod. Magkaigo kita ning matuninong, matiwasay, asin makabuluhang Simana Santa. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. Asin kamo nagdadangog sa podcast na ginibo para sa namumutantang mga Bicolano. Ini ang Taga Bicol.